Pa loke ta salarionan, nos experiencia toch ta un tiki diferente. Door cu bo tin un scarsedad di trahador, e tendencia ta cu e salarionan toch, di loke nos ta comprende, ta mihon, ta un tiki na e banda poco halto, door cu atrobe tur hende ta purbando di atrae trahador. Nos experiencia pa cu negociacionnan, nos por bisa tambe, sigur den loke ta trata e area di horeca y restaurants, cu toch e tendencia ta cu dunador di trabounan kier duna mas pa evita cu nan ta perde trahador. Dus nos tin hotelnan toch cu duna aumentonan substancial de proximo 3, 4 añanan. Si, pa purba di mantene nan trahadornan, tambe nan beneficionan, nan ta hopi habri pa negocia den e direccion, como cu ja, na momentonan aki ta importante pa mantene hende toch cu tin experiencia. Y atrobe bo tin competencia y for unda cu otro hotelnan nobo of negoshonan nobo cu ta habriendo, ta busca toch purba di atrae trahador. Dus den sentido ey e ta saliendo na favor di e clase trahador na momentonan aki, pasobra e tendencia ta toch cu e salarionan ta subiendo, ta manteniendo na mes toch na un nivel mas halto bisa cu e minimo. Na momentonan aki, si, di loke nos a comprende for di algun conversacion cu nos tin cu gobierno, cu dentro di poco lo anuncia un maneho pa loke ta legalisacion di esnan cu ta na Aruba caba. Mi sa cu, entre otro, Sociaal Economische Raad a duna un conseho riba esaki, tocante con ta e miho manera pa pak aan e situacion aki. Sin embargo, nos ta kere cu legalisacion di trahador cu na momentonan aki ta indocumenta no tambe tin un efecto hopi grandi den scarsedad di trahador. Como cu mayoria di esnan cu ta na Aruba, cu no tin documento, si tin un trabou caba. Anto, nan ta trahando di forma ilegal. Bo ta ripara esey tambe. Bo hendenan, bo ta mira hende ta biba riba caya, bo ta mira hendenan ta pidi placa, cu obviamente nan tin entrada, nan por sostene nan mes financieramente, pues nan mes tin un trabou. Pues den gran parti di e trahadornan indocumenta, na momento cu nan bira legal, na momento cu nan haya un status legal, esey no tambe cambia mucho, porque nan tin un trabou caba, nan probablemente mayoria di nan lo sigui eherce mes un trabou. Tin algun cu mi ta kere lo move, si, kisas bay na empresanan unda cu nan por haya mas stabilidad laboral, pero na mes momento, door di move di un caminda pa otro, bo ta crea un gap e ora ey unda cu bo tabata anteriormente. Pues, e efecto, ta bay tin un efecto, pero e efecto lo no ta dje grandi ey pa e necesidad cu tin awor akinan. Pues, mi ta kere un bes, e un ehercicio cu bo mester haci, si, pasobra bo mester por tin un bista riba con of cuanto trahador bo tin na momentonan aki y tur trahador mester por duna nan fair share tambe pa loke ta trata, entre otro, AOV, etc., loonbelasting, mayoria no, pasobra salarionan awor aki toch loonbelasting no ta paga dje, pero loke ta AZV, AOV si ta importante pa nan contribui directamente, so indirectamente si nan ta contribuyendo caba, en todo caso pa AZV, door cu e persona, aunke cu ta indocumenta, na momento cu e cumpra cualkier cos den tienda, e ta paga BAZV riba dje, pues di banda si e ta contribui, pero e contribucion directo tambe mester ta igual na esnan cu ta legal.